Асхыс аймаандағы Ис пилтіріндегі школада «Ис пилтірі. Тамыр» аттығ музей 2005 чылда тӧстелген. 2018 чылдаң сығара аның устапча Ольга Кубанова. Мында иң ӧӧн кӧстеглернің пірсі олғаннарны чир-суuna хынарға ӱгредері паза тархын хумартхызын хайраллиры полча. Пӱӱл аны хоостыра апарылчатхан улуғ тоғысты Тиксі Россиядағы «Илбек чир-суғның солдаттары» аттығ марығға сығарғаннар. Анда ол «Аалдағы иң артых музей» аттығ номинацияда читі школаның аразында чиңісчі пол парған. Ис пилтіріндегілер Илбек Ада чаада чатхалған матырларға чарыдылған пулуңасты чахсы чарыт пиргеннер. Анда маршал Георгий Жуковтың сомының хости, Совет Союзының матыры Михаил Чебодаевтің паза пу аалдаң сыххан Сабланыс орденінің кавалері Михаил Побызаковтың сомнары киріл парғаннар. Олар пу аалдаң Илбек Ада чааға парған кізілернің аттарын «Ӧлімі чох полк» чӧрімде тӧк таныхтап салғаннар. Пу алғым тоғысты школадағы ӱгренҷілер паза волонтёрлар тимнееннер. Кирек полған кӧзіт пирерге ӱс, хайди тигі, поколение, хайди олар араласханнар. Пастағызын, иң не пастағызын, пістің ол «Бессмертный полк» адалча. Ол Илбек Ада чаада араласхан кізілер. Анаң пастағы стенд кӧзіт парған, кӧзіт пиргебіс нимені. Пістің иң не саблығ чиңісчізі пістің Побызаков Михаил Степанович, ол кавалер ордена Славы полған. Марығда музейнің тархынынаң хысхаҷахти таныстырарға, чаа темазынҷа сығарылған тоғыстарны паза матырларның чуртазын, оларның махачы чолларын чоохтап пирерге киректелген. Ис пилтіріндегілер Илбек Ада паза кизік чаалар ветераннарынаң палғалысты тӱзімніг чарыт пиргеннер. Ӧнетін чаа операциязында чир-суғ ӱчӱн чатхалған Россияның махачы оолларын поғдархазынаң таныхтап салғаннар. Тиктең нимес, пу марығ Илбек чир-суғның матырларына чарыдылған. Анаң піди соң саринаң кӧрзе, пістің стенд специальная военная операция адалча. Анда пістің школанаң сыххан палалар, выпускниктер, кем араласхан, хайди тигі, локальный чааларда. Пу Чечняда полған палалар, анаң пу Афганистанда, Афганистанның тузында анда полғаннар. И паза пу специальная военная операцияның палалар. Оларның ара материаллар палалар чыығаннар. Тиксі Россиядағы «Илбек чир-суғның солдаттары» марығның региондағы чардығында прай 18 школа музейі араласхан. Ол санда городтаң 11 музей, аалдаң тізең читі. Амды чиңісчілер, Ағбандағы тоғызынҷы паза Ис пилтіріндегі школалар, июнь айда Москвада Хакасияның адын арачылирлар. Анда даа олар постарын турыстығ кӧзіт пирерге тимделер. Антонина Томачакова, Антон Новожилов, хабарларға.